Paja chipani cha Democratic Progressive Party chinachitisa ndithu msonkhano wa ndale kumeneku ndi ku Mtandire, pamene amati pa Chilimampunga Ground. Ndeno msonkhano umene usanachitike, zikuoneka zonena kuti kunachitika ndithu zinthu zingapo zoti mwina mwake anthu ena sanachite notice. Komano kumeneko kunabuka ndithu kusamvana, posatira ndithu kuti anthu ena ake akuoneka zonena kuti anatumidwa ndi akuchipani cha Malawi Congress Party ndi cholinga choti asokoneze msonkhano umenewu. Tatiyeni tionere ka video ka kamene kakuonesa ndithu mkangano umene unabuka, maka posatira kusamvana kumeneko. Kumapeto kwake tipitirize ndi nkhani yathu mmene yayendera. Mtandire akulimbana anyamata, ena afuna ma flag, ena akuletsa. Koma ya ziliwo ndali zathuzi zakovutika okhaokha. All that fighting, opanga ndalama ndi ena, ife anthu opetsa chisoni. Chabwino, taona ndithu pamenepo chimpwirikiti chimenecho, pamene ndithu anthu akulimbana kuti wina akwere pa ladder ndi cholinga choti akayike mbendera kapena kuti flag, pamene enanso ndithu akukokedwa, nditi kulimbana, chimpwirikiti chimenecho. Nkhani itu ndionena kuti paja monga tafotokoza kuti a chipani cha Democratic Progressive Party amachitisa ndithu msonkhano wawo kumeneko ku Mtandire pa Chilimampunga Ground ku Lilongwe kumeneko. Ndeno zikuonesa zonena kuti paja a ku chipani cha Malawi Congress Party kumeneko ndi chi stronghold yawo, kapena kuti Central Region ndi stronghold yawo. Ndeno zikumveka kunena zonena kuti akuluakulu ena aku chipani chimene cha Malawi Congress Party anatumiza ndithu anyamata amene amadalira kuti akasokoneze kumeneko ku msonkhano umenewo. Komano njira yowatokosera amenewa ndekuti inali ngati imene pamene ma guys amenewa a chipani cha Democratic Progressive Party ndekuti no anapita ndithu kuyamba kuyika ma flag madera amenewa, maka munsewu, pamene ndithu amafuna kuti atsogoleri wawo azaone ndithu kuti kumeneko kuli tayali. Komano kunapeza zoti watulukira ma guys ena ake, ndekuti no ma guys amenewa ndi amene anayamba kulimbana ndi madolo amenewa kuti asayike ma flag. Ndiye paja iwo ndithu amayika ma flag a chipani chawo cha DPP, komanso AFORD ndi zipani zina amene ndithu ali nazo mgwirizano. Ndeno posatira chimpwirikiti chimenechi, zinaoneka zonena kuti mkulu amene mwamuona pa video imene amene tuzina kamati ndi Daniel Mdemba, amene ndikuti ndi amene ndithu anapeza kuti wavulala. Ndikuti kuti wavulala, anapeza kuti athamanga naye ku chipatala, ndi zithunzi zake chimene mukuchiona ndithu chikusewera pa screen yanuyo. Ndeno posatira kuti mkulu amene wavulala, ndetano ndithu kuti nkhani imene yakokedwa kwambiri, maka ndithu aku chipani chimene cha Democratic Progressive Party ndikuti akulozedwa chala kuti avulaza ndithu osatira wa chipani cha Malawi Congress Party. Komano the truth behind the matter nzonena kuti mkulu amene ndi anzake ndithu anapita kukasokoneza, anatumidwa kuti ndithu kuti akasokoneze msonkhano umenewo. Nde paja ambiri kutsatira bwino kuti kumeneko ku Mtandire Mtsiriza ndi dera ndithu limene kukuyimira Alfred Gangata ngati shadow MP wa chipani cha Democratic Progressive Party pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September 2025. Ndeno paja tikudziwa bwino ambiri kuti amene wa Alfred Gangata andi kampani yawo imene imatchedwa kuti Masters Security, imene ndithu ili ndi ziphona zamphamvu kwambiri. Ndeno ngakhale ma guy amene amapita mwina ndithu amadziwa kasamadziwa, komano amene ndithu achipani cha DPP anali okonzeka bwinobwino, chifukwa tikatenga ma speech amene amayankhula Alfred Gangata, amasimikiza mtsogoleri wa chipani chimenechi kunena kuti iwo ndithu anali okonzeka, anasinthisa ndithu program kuti msonkhano usachitike kumasintha, komano ukachitike ndithu kumene ku Mtandire pa Chilimampunga. Ndeti amadziwa zoti kumbali ya chitetezo ndekuti iwo ndithu ali strong. Paja ambiri tikutsatira bwino kuti achipani cha Malawi Congress Party kazoti kuli zochitika zambiri, kumatumizidwa ndithu anyamata azikwanje amene ndithu amakhala kusokoneza, kaya zitizionesero kandi chani. Ndeno iyi mwina inali njira ina kuti ofuna powatokosera anzawo. Komano potengera kuti anthu ali mu nyengo ya kampeni, azimene azonena kuti mbali zonse ndoti zilemekezane, potengeranso ndithu kuti ndi ufulu wa democracy kuti anthu atha kupita kwina kulikonse, kaya ndi ku Nsanje, kaya ndi ku Thyolo, kaya ndi ku Chiradzulu, kaya ndi ku Dedza, kaya ndi kuti, kukachita ndithu msonkhano wa ndale popanda ndithu kuopsezedwa ndi ena aliwonse. Zili m'malamulo ndithu a dziko la Malawi. Nde si zinthu zabwino kunena zonena kuti kuzitumizidwa ndithu anthu ndi cholinga chokasokoneza, makati okasokoneza ka misonkhano ya ndale ngati imeneyi. Komanso achinyamata akuyenera ndithu kuti aziganizira zonena kuti andale nthawi zambiri ndithu amangowagwiritsa ntchito. Komano zikafika zoti zavuta ngati mmene zakhalira chonchemu, amapeza zoti munthu uja angompanga abandon, kumusiya. Ndekuti ngati kuli kuvutika, ndekuti amavutika munthu uja yekha, komanso ndekuti ndi akubanja kwake, ka ndekuti anali ngati ndi family chani, ndekuti family chimakhala zoti ikuvutika ndithu. Tingoyerekeza accident ngati mmene achitikiramo, tingoyeza kuti munthu amene ndikuti anamwalira, ndekuti mavuto amene obwezi akuvutika ndi akubanja lake, ana ake ndi ena ndithu achibale ake. Andale amakhala zoti ampanga abandon munthu ngati amene. Ndi achinyamata akuyenera ndithu kuphunzira ndithu kupewa mchitidwe ngati umenewo, kupangitsidwa ntchito ndi anthu andale omwe amangofuna ndithu kuti apindule pa zofuna zawo. Tipereke ulemu kwa mkulu ndithu amene ajambula kanema ameneyi, kuti ndithu ikhale umboni maka pa nkhani imene, popeza zoti kumakhala nkhani zosiyanasiyana zimene zimakhala zikuyankhulidwa, komano umboni ngati umenewo ndi umene ndithu umafunikira. Mwini maganizo pa nkhani imeneyi, ngati maganizo alipo, mutha kutifotokozera ku comment section iko. Koma popereka, tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sewele upanga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndicholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika, ndikuti zitha kutifikira mosavuta.